Basanto, amen. Bilayo nous oui bien les sanka yani bishine. Twedaji ichikwa. Wakusemeni pamoja nzani. Kwa ujua mame ya jine kama ikufa moyi wakuleje beni yuse. Kama ikufa moyi usauna shimo kufisancha Basanto wakuleje beni yuse. Walumberie mchijani beni ne benevenu pabuloba. Amen. Je compte chaque sécurité dans les balles. Mais il va falloir que chier. Il va falloir que quoi pour que je dis quoi. J'arrive à tout faire. Moi, je peux les voir. On fait tout ça avec un âge. On fait tout ça avec un âge. Par la bête, baba, on a cheveux avec un chien. Courez-vous. Je ne vais pas le mettre dans le chien. Bana beti wa kimungu kama paroisse wakana ngade. Paroisse wakana ngade. Baba yenye kutendele mu Baba ni kujitu bana Mungu na wanesha. Bakusamba kengene bana ni Kristo. Njimba tela. Anga ikuba tela. Bobu bina bashuku. Njimba ngani mamukudu. Anto ngalula. Mukulu anto ngalula wakana ngade. Yinjikisha ne mukumishi wa bama wa papa sawa wakana ne mukumishi mamu meta kachima même on retrouve programme chez moi je parle de tout ça il y a quand tombola kaye bana kwa bajikawe baji shukudi robi kadipa kaji mmatanda baba kaji na shaba bali kwa msango kwa kumba kule kundesha imana kule bafana tutu wao bajibalo bya kwa msango wa kumpala imana kulu baluma na kunu kaji malezi sangaka kubasekelela Dieu nous s'engage toujours les chances de nos cours, tu vas sécuriser les bons. Toi, c'est qui est là. Bana beti kwa nini baba gashi? Kama nina mbele tu. Kama nina mbele. Tujibe ni mbele ni pabuloba. Kajana kwa msofu mwanza kunde shi kwa msamo kumpala, ani kujino kwa mtu wa kungi, shidu bachikese, mama ni mbele, kama ni mbele tu. Mbele ni tu tujimuntumwa mu Yesu Kristo. Isanga gati tukujale nasi wadi tukujale jibenisha gati tukujale kitu tutonga tata nzani nwe ko kujine biwa kujisangaji kutendele kundengelea hatu alikushikisha ushala nangu biro ya badani depuis mabunja au wakuyukilanga mbele wachibana betulima na ko yesengele ba santu ko kimana na ko kwa mwa tushikole jitabushida ba apostolo ne bichu ya bakba jingi tabujanzana
famille moi, ekelezi ya famille, ekelezi ya mubiki, ekelezi ya kukaji kusela. Wakuleje kisanga ne tukajana muntu katoni kabili mwanda punta kindi ya besi bene musobe kindi ya bene mana shabaka to shinjiki ya kisanga l'ucimilo abatumi general atumisha sana hajute general atumisha sana jipesi.
kubangisha kipindi cha muyuku zambi, kubangisha kipindi cha muyukulani mitendeli yetu zambi, kumula bajibenzi bya zambi bamanyere chaku Adamu wakumpala paradiso wakumpala tonu kwa Adamu mwibiri Yesu Kristo tulibasomera zambi mwakulangula apa mulango abana ututulebezi nao balanga kuje zambi wa mulango abana sikali tweshishile shuse shinga na mwako wa yomo mulejao musango sukumana kumpata kwa zambi uvone mulango mulongo wambale ndifi na mulango wewe mukonto wabana dani isangu kwa kujuba ya betakana kujuba ya banaya mbale kunyanga malanga ni mtambo mema jimba kolobola jimba fikira mulango wabana si mbofu na kujitana kaimwa jikwete na sheki futo isango suwiwi mana kumpata kwa zambi utangale mpepe apane jimusu lela jifu mulango mukonto wabana mwakikani wewe mwenza kuchifu mwenza muye bandenu mubana babana bewe bana bafami wewe bana bamakashi bana bamanseba bana bamwane kujinga kune umwa patukomu ujimwa kubingisha fami wewe to bimkala muleji muipa mune lipepe kwa masama katukwa mune mujibanga bafika na mkasa batukwa mshikondi cha kufina mulango mukonto wabana ubashikile dikasakipe ubashikile protection mwipa ubashikile benediction yonsi tumuleji ulombele bana kuikagani muleji wa ukuma bana bamwane upende kutubole twatumbi tuleji tulitorganize chini kawa mwakanukunize chini to wukune mani galikile kanzangu to kwa tamulango wabana mchansi usika kumeya tebelesha wabana benu wabana bafamili kimulango wakufira wasakuna kimulango wakufira sekatu wewe mwanjikali wamalele wasekatu wewe mwanjikali wamalele wasakatu yumishali samile mkango wabana
walukimbanji kwa nzumuchi ni mwadanza ni mwanikana kwa mwana chintu cha pesha mzangi chintu echi chosu nchiku mkundu wewe chinamulai kutunzambi lombele bana betu chipende chisumuke ulami kusumuke hata lombele bana lombele kakibeni batu baki tuyakunga chiku lombele beni bana ulango wawe kushini ufu mater ufu webele wewe ulichi wewe yani tusanisha hilo mwetu mkonto wa beni wa bana mkonto wa beni wa bana Ogogo wetu sio kuoana kwa kile kitumishi na sikuwa bali kile mchana chetu walipo wewe kinzani uchitunata walipo baadhi ya bomba baadhi ya kukusana baadhi ya kusiko kwenda ogogo utata kimba ile mchana wewe kana sana mkono tatu kanisi ya baba bosi kwa kwa bana ikala zangu wao ikala zangu wetu na tukitekele kwa bosi sana hapo kwa kutekeleza kitu ya bosi wetu ikala zangu wao nyama ya kama kushetana nikalewe kusendeka na mtoto kwa kile kwa wao mtata kana kwa kuingia kwa yaka ikala kufanya tunaomba kutasisi kwa wewe mmoja kibeni mbele kupata kwa usome kile kitu kwa ila ile zako wewe bila ndio sikani kimo kutumishi ibada ila zako wewe watu watina kile niko kwa siku wewe bila wewe kwa atakuna ila zako kitu sana ila zako kitu sana tunaomba kutumikia kwa Yesu Kristo. Amen. Basantu amen. Basantu amen. Eji chikola leo. Chikola wewe ni neno kiboyo kwa majengo. Wewe ni mema tukikumpa na kusafi Mungu kwanza. Wewe ifalibania kusani kwa mabaso bila kama kama ni watu belebele lupepe la bongo watu wa kama dola wa kama yasa kama to chikono mune mungo kutuki cha kwenda sana kiko ni kosa wa moyo tukumbeshi kiko ni kosa na shukuru kumamisha ekelezi amen yeye kumamisha ndio kumsakishi rapport wa kutengeneza kwetu kwa jamii shara ya matuku ya matuku mwana mteke pamoja wa tseme rapport wa kutengeneza kwetu shiba mtu